Revered monks and dear devotees. Reverendos monjes y queridos devotos. By the grace of God, I am today here. Por la gracia de Dios, hoy estoy aquí. This I am not simply just uttering few words. No estoy diciendo solo unas simples palabras. Sincerely, by the grace of God, I am here. Sinceramente, por la gracia de Dios, estoy aquí. Why I am saying, lo que estoy diciendo, you may be knowing that revered President Maharaj of our holy order, he is in a critical condition. Ustedes saben que el presidente de nuestra orden está en una situación crítica. And while I was planning to come, cuando yo estaba planificando para venir, I started from Calcutta on 7th. Yo empecé desde Calcuta el sábado. On 2nd itself, I decided that I will cancel the program. Ya pensando por un poco más, decidí cancelar el viaje. Because the condition of Maharaj was serious. Porque las condiciones de Maharaj eran muy serias. So I arranged one doctor from 2,000 kilometers far. Hablé con un doctor de 2,000 kilómetros de distancia. And he flew to Calcutta from Bangalore. Él voló hacia Calcuta desde Bangalore. And he, at Calcutta, in our hospital, we met together. Y en el hospital de Calcuta nos juntamos. And the all attending team of doctors. Y todo el team de doctores también. We had a board meeting. Tuvimos una reunión grupal. I also was there. Yo también estaba allí. And this, the new doctor. ¿Ves? The new doctor. Este nuevo doctor. Who came and he suggested some system of treatment. Y él sugirió un sistema de tratamiento. And they made an experiment. Hicieron un experimento. And then next day we could find a little bit of improvement in his condition. Y eso vimos que hay un pequeño mejoramiento en la condición del Maharaj. Then I just sought their permission whether I should move out or not. Ahí pensé si tenía que irme o no quedarme. That was the condition. Esa era la condición. They said, all right, Maharaj, you can take the risk. Sí, Maharaj, they allowed me to come out. Y dijeron que sí, que podría viajar. After coming here, después de venir aquí, while I was in Brazil, cuando estaba en Brasil, I got the message. Recibí un mensaje that his condition has deteriorated. Que su condición había deteriorado. So I thought that I will not continue my program. I will go back to Belur. Así pensaba que iba a detener mi viaje y iba a volver a Belur Math. Padmashananda Maharaj also was with me at that time. Porque para ir a ver al presidente Maharaj. So at every moment we are as if on the edge. Así, en todos los momentos estuvimos al borde de suspender el viaje. I may come, I may not come. Si voy o no voy. If his condition deteriorates, I shall have to flow back. Si su condición empeora, tendré que irme. So, naturally, you can well understand that by the grace of God, it has been possible for me to come here and just sit before you. Así pueden entender que por la gracia de Dios se dio la circunstancia que puedo estar aquí frente a ustedes. So, as the executive head of the organization, como la cabeza ejecutiva de la organización, I have come here to see the activities of the ashrama. He venido aquí para ver las actividades del ashrama. To see the activities of the ashrama.
para ver las actividades de las ramas and your enthusiasm, y vuestro entusiasmo, your enthusiasm and inspiration. e inspiración. I am very, very happy Estoy muy contento that Sri Ramakrishna Dev Thakur has entered into you. Estoy muy contento que Thakur, Sri Ramakrishna, haya entrado en ustedes. In the last day, a few numbers are there. At that time, En los días atrás había pocos números de gente ahí. at that time, I mentioned that in 1886, Sri Ramakrishna Dev Thakur came here. En 1886 Thakur vino aquí. You may ask, how is it possible? Ustedes preguntarán cómo es posible. In 1886, he was in his deathbed. En 1886 estaba en su cama mortuoria. Before his death, he left his body, he had a vision. Antes de dejar su cuerpo tuvo una visión. In that vision, he could see that he has been taken away by the goddess to some unknown place. Y vio en su visión que había sido llevado por dioses a una zona extraña, Crossing the oceans, que cruzó los océanos, and there the people were talking in different languages. y ahí la gente estaba hablando con distintos idiomas. Their complexion is something different, white. Su color de piel era algo diferente, de tipo blanco. So Sri Ramakrishna Dev did not understand where he came. Y Sri Ramakrishna no entendía por qué fue. He communicated this vision report to Holy Mother. Él comunicó esta visión a la Santa Madre. Holy Mother also could not understand what Sri Ramakrishna Dev was telling. Y la Santa Madre tampoco pudo entender lo que estaba diciendo Sri Ramakrishna. So now when you are coming, it is not that you are coming first. He came first to you. Ahora que nosotros estamos viniendo a Thakur, a Ramakrishna, él llegó antes a nosotros. Afterwards, in 1993, En 1893, 1883, Swami Vivekananda, he was also called by America. Swami Vivekananda fue llamado a América. He got some signal from Sri Ramakrishna to go to America. Él tuvo un tipo de señales de Sri Ramakrishna para que fuera a América. By that time, Sri Ramakrishna already left his body, but Vivekananda had a vision that Sri Ramakrishna is summoning him, calling him to go to the west. Sri Ramakrishna había dejado el cuerpo, pero él tuvo una visión donde Ramakrishna lo estaba llamando para que se fuera a viaje. And Vivekananda went to the west. Y Vivekananda fue hacia el oeste. At that time, he visited America and Europe. En ese entonces visitó América y Estados Unidos y Europa. You might have seen that how much he was loved and taken care of by the Americans and the European people. Ustedes ya saben con el cariño que se los trató los americanos y los europeos a Vivekananda. If you go through his letters, si van por sus cartas, you will find that encontrarán he is opening his heart more to the Western disciples than to his own brother disciples. Ustedes verán en sus cartas que él abría más su corazón a los occidentales que a sus propios hermanos monjes de Oriente. In the East, he was the Guru and Acharya. También era un gurú y una acharya. But to the Westerners, he was a friend, he was a boy. Para los orientales era un gurú y una acharya, y para los occidentales era un amigo. He used to get all family relations. Tenía todas las relaciones con la familia de ellos.
somebody treated him as a boy, somebody treated him as a friend, somebody treated him as their father. Algunos lo trataban como un chico, otros lo trataban como un amigo y otros lo trataban como un padre. For his own personal needs, he would express to the Western disciples, not to his Eastern disciples. Para sus necesidades personales, él recurría a sus devotos occidentales y no a los orientales. He was so much free to them, Era muy libre con ellos and they also accepted him as their own. y ellos lo aceptaron como algo propio. One day he gave the expression, I love the Yankees. Un día él dijo, yo amo a los Yankees. And if I am to be born again, I shall take birth in this place. Y dijo, si tengo que nacer de nuevo, naceré aquí. So much love and affection he got from them. Recibió mucho cariño y afecto de todos ellos. In 1932, 1932, from this place, this Argentina, some group of devotees, they wanted that some monk from Ramakrishna Mission should come here. Unos devotos, unas personas nuestras argentinas querían tener una persona, un gurú que viniera acá, a Argentina. At that time, Swami Shivananda, he was the direct disciple, one day, and he was the president of the Ramakrishna order. He was asked to send a monk here. En ese entonces era el presidente Shivananda, directo discípulo de Ramakrishna, y se les fue solicitado que enviar un swami aquí a Argentina. They selected Swami Vijayananda for this place. Y se eligió a Swami Vijayananda para este lugar. And Vijayananda came here. Y Vijayananda vino aquí. When he came here, maybe a few persons are there who came in touch with Vijayananda. Y cuando él llegó aquí, solo muy pocas personas tuvo contacto con él. At that time, certainly, there were not so many persons who were associated or inclined to this Ramakrishna movement. En ese entonces no había tanta gente y tanta interés en este movimiento. So, but he just spread the seeds. Él repartió las semillas. And as a result, those things are gradually germinating. Y todas esas cosas lentamente están germinando. And he was succeeded by Swami Paratparananda. Y que lo sucedió fue Swami Paratparananda. And he also did, in his own way, as much as possible, to steer you in a very nice form. Y él hizo todo lo posible para ayudarlos en una forma muy agradable. And as a result, his simple nature and love and affection brought so many of you within this fold. Y su amor y su cariño los llevó a muchos a esta institución. And now Swami Parishananda has taken the role. Y ahora el rol lo ha tomado Swami Parishananda. So the same thing is going on, which was started by Guru Maharaj in 1886. Esto fue empezado por Guru Maharaj en 1886. So Parishananda is not doing anything. Así Swami Parishananda no está haciendo nada. Guru Maharaj is working through him. El Guru hace a través de él. So whatever he is, as I have mentioned, that by the grace of God I am here. By the same thing, by the grace of God, Parishananda ji is here. Como yo les dije a ustedes que por la gracia de Dios yo estoy aquí, de la misma manera, por la gracia de Dios, Swami Parishananda está aquí. He has got the opportunity to serve you. Tiene la oportunidad de servir a ustedes. Because Guru Maharaj himself came here much earlier to serve you. Porque Guru Maharaj vino acá mucho antes para servir a nosotros. And to see your enthusiasm and your emotion towards Thakur, Holy Mother, Swamiji,
and the Sangha, Ramakrishna Sangha, I feel that this movement is in the right direction. Y estimuló todo nuestro cariño y nuestra reverencia hasta el movimiento a través de Thakur y la Santa Madre, y creen que estamos en la dirección correcta. This place is sincerely very favorable for the ideology and concept of Sri Ramakrishna. This is a very Favorable. es un lugar muy favorable para el conocimiento de Ramakrishna. Because in this country, it is a multi-racial, multi-religious country. Porque nuestro país es un país de multirracial y multireligioso. From different corners you have come here. Hemos venido de distintas esquinas del mundo. Naturally, you have developed a sense of toleration and acceptance. Y naturalmente hemos desarrollado un don de aceptación y de consistencia, tolerancia. And in your constitution also it has been mentioned En nuestra constitución también ha sido mencionado that everybody should be allowed to practice their religion, not only to practice, but to preach and take lessons. En nuestra constitución dice que todo el mundo tiene derecho a practicar su religión, y no solo practicarlo, sino predicarlo y enseñarlo. So much freedom, so far as the religion is concerned, it is possible only in the concept of this universal concept. Toda esta libertad religiosa, todo es posible con una concepción universal. Now the question comes, you are by nature, you are by birth, you are Catholics. Nosotros por cultura y por nacimiento somos católicos. You have already one God. Ya tenemos un solo Dios. And you have Christ already. Y ya tenemos a Cristo. Then what is the purpose of again having another Thakur? ¿Y cuál es el propósito de tener otro Thakur? In India, we are having so many avatars. En la India tenemos tantos avatares. That means Ramachandra, Sri Krishna, Buddha, Chaitanya, Sri Ramakrishna, one after another they are taking birth. Rama, Krishna, Chaitanya, Ramakrishna, todos ellos. But in your religion, Christ cannot take birth again. Pero en nuestra religión, Cristo no puede tener nuevo nacimiento. So, Muhammad also cannot take birth again. Los maometanos tampoco pueden tener de nuevo un renacimiento. So Sri Ramakrishna came in their place. Y en su lugar vino Sri Ramakrishna. Romarola has mentioned very nicely. Sri Romarola, he is a Christian, so he has mentioned nicely about Sri Ramakrishna, the younger brother of Jesus Christ. El Romain Roland lo ha dicho de una forma muy dulce, que Ramakrishna es el hermano menor de Jesucristo. As our Buddhavananda has mentioned, that means religion sometimes loses its flavor. Como mencionó Buddhavananda, las religiones a veces pierden su sabor. How it loses flavor? That means by the pressure and torture of the scriptures. Cómo pierden su sabor por la presión y por la tortura de los textos. We know all that Christ was crucified. Todos sabemos que Cristo fue crucificado by the scripture holders. Por lo que escribieron las escrituras. The Sadducees and Pharisees, they were the custodians of the scriptures. They were the custodians of the scriptures. Fueron los custodios de las escrituras. So according to their discipline, they considered Christ is a sinner. De acuerdo a sus convicciones, Dios es un pecador. Jesucristo es un pecador. So Jesus was crucified. Y por eso Cristo fue crucificado. This is the tragedy of the scriptures.
Eso es la tortura de los textos, la The tragedia same- de las The escrituras. same thing happened in India also. La misma cosa ocurre en la India. The scriptures lost its flavor. Las escrituras han perdido su sabor The people became very skeptic about religion. y la gente se ha vuelto muy escéptica de la religión. Is there any God? ¿Hay algún Dios? What is the proof? ¿Cuál es la prueba? If there is any God, I should realize it. I should feel it. Si hay un Dios, yo tengo que realizarlo, tengo que sentirlo. So that sort of challenge was thrown by Vivekananda to Sri Ramakrishna. Y ese tipo de reto fue lanzado por Vivekananda a Thakur, a Sri Ramakrishna. If any God is there, I must see him. Y si hay un Dios ahí, tengo que verlo, I must realize him. tengo que realizarlo. Can you show me God? ¿Puedes mostrarme a Dios? And Sri Ramakrishna, he assured Nandana that yes, I can show you God. Y Sri Ramakrishna aseguró a Narendranath que yo te puedo mostrar a Dios. So in this process, gradually we can understand that the presence of God is true. En este sentido podemos decir que la presencia de Dios es prueba. So if you are a follower of Christ, if you are a follower of Muhammad, you need not worry. Si eres un seguidor de Cristo, eres un seguidor de Mahoma, no hay que preocuparse. Sri Ramakrishna Dev has proved on their behalf that I have gone through this religion. Sri Ramakrishna ha probado que yo he probado estas religiones por su propia experiencia. And I have seen that Christ is God. Y yo he visto que Jesucristo es Dios And Christ can be realized. y que Cristo puede ser realizado. Muhammad can be realized. Mahoma puede ser realizado. So he has given a new dimension to religion. Y ha dado una nueva dimensión a la religión. That means as many paths, so many just so many process of realization. Tantos caminos, tantos procesos de realización. This is called universal religion. Esto se llama religión universal. So he gave that religion practiced by the Hindus, practiced by the Christians, practiced by the Muslims, a new higher dimension. Él dio estas prácticas para los cristianos, para los musulmanes, para todos, en una forma universal. So this, as Swami Vivekananda has mentioned one place, every religion is dual. Swami Vivekananda ha dicho que cada religión Every religion is dual. es dual. Is dual. Cada religión es dual. Only you remove the priest. Jewel. I'm sorry. Que cada religión es una joya. Yes, diamond. Yes, sorry. I'm sorry. Every religion has its diamond. But you simply remove the priest from this religion. You simply remove the priest. Solo saquen el sacerdote de esta religión. You will find directly face to face you can come to God. Y verán que pueden ir directamente a Dios. So this is a new gospel, a new dimension to this religion. Es un nuevo evangelio, es una nueva dimensión a la religión. You need not take anybody's help to touch God. No necesitan ayuda de nadie para tocar a Dios. So what are these elements of this? That means Sri Ramakrishna, he discovered three things. ¿Cuáles son los elementos de esto? Y One thing is, Sri Ramakrishna descubrió esto y dio tres elementos, tres factores. the first thing he discovered, La primera cosa que descubrió, that means this universality of all religions. la primera cosa que descubrió la universalidad de todas las religiones. Second thing he discovered, La segunda cosa que descubrió, that means this portion is related with God and this portion is not related with God, that is not fact. Que esta porción tenga que ver con Dios y esta porción no tenga que ver con Dios no es un hecho. Right? In the gospel you have read En el Evangelio hemos leído that
by closing your eyes you can see God. que cerrando los ojos podemos ver a Dios. By opening your eyes, can you not see God? Pero abriendo los ojos, ¿no pueden ver ustedes a Dios? So only closing your eyes, if you can see God, you have to see God opening your eyes also. Si quieren ver a Dios con los ojos cerrados, tienen que también ver a Dios con los ojos abiertos. So it is a new dimension. That means there is no difference between the secular and the spiritual. También es una nueva dimensión. No hay diferencia entre lo secular y lo religioso. While you are going to the church, you are becoming religious person. While you are serving your family, are you not a religious person? Cuando ustedes van a una iglesia, no son religiosos, pero si sirven a su familia, ¿no son religiosos? So there is Nivedita has mentioned about this lecture of Swami Vivekananda. Sister Nivedita habló de esta enseñanza de Vivekananda. That when Vivekananda started to talk, Cuando Vivekananda empezó a hablar, he started to talk on Hinduism. empezó a hablar sobre hinduismo. But when he finished, Pero cuando terminó, Hinduism was created. el hinduismo se creó. That means that Hinduism got a new dimension. Que esto quiere decir que el hinduismo tuvo una nueva dimensión. Vivekananda went as a representative of Hinduism. Vivekananda fue como un representante del hinduismo, But when he finished his talk, he gave a new dimension of Hinduism. pero cuando terminó sus charlas dio una nueva dimensión al hinduismo. And within his 3 minutes talk, he could create a universal concept of religion. En sus 3 minutos de charla podía crear una nueva filosofía, un nuevo pensamiento de religión. Nivedita said that from that time onwards, the demarcation between the secular and spiritual obliterated. De ahí en más, dice Sister Nivedita, que la diferencia entre secular y religioso fue superado, fue eliminado. If we go through the gospel pages of Gospel and Holy Mother's life, we will find that it is not that they are always talking about God or thinking about God. Si recorremos las páginas del Evangelio y las enseñanzas de la Santa Madre, veremos que no están siempre hablando de Dios, sino están hablando de otras cosas. They are just like us, ordinary people. They are doing all sorts of activities, day-to-day activities. Y como ven, son gente sencilla como nosotros que están haciendo actividades diarias como nosotros. So but they were never missing God anywhere. Y no están extrañando a Dios en ninguna parte. We have seen amongst the life of the direct disciples of Holy Mother and some senior monks. Podemos ver en la vida de algunos de los discípulos directos de la Santa Madre y de algunos monjes senior. And so many devotees of Guru Maharaj. Y muchos devotos de Guru Maharaj. That sincerely they are leading a very, very high, strong spiritual life. Están viviendo una muy sincera y alta vida espiritual. So that this new religion has come up, Así ha salido una nueva religión which assures us que nos asegura that you need not simply retire to forest or close your eyes. que no solo hay que retirarse a los bosques y cerrar los ojos. You do whatever you are doing, Haz lo que estás haciendo, but along with God you do. pero hazlo junto con Dios. So a new dimension to this spiritual life. Así, esto es una nueva dimensión en la vida espiritual.